Ассаламу Ӏалайкум, моаршал да шуга, мехкахой, эфире я «ГӀалгӀай Ӏадаташ» яха программа. Дала ший цаӀ вер, пайхамар бакъвер, Даьла салам хилда цунна, дӀадаьнначул тӀехьагӀа бусалба нахагара дӀадехаш дола хӀама да из шоай да-нанца дика хилар. ХӀана аьлча, да-нана сага дунен чухь эггара лерхӀамегӀа болаш бола нах ба уж. Къаьстта цу юкъера Дала хьакъоастаяьр нана я, цул совгӀа вай Даьла Элчано белгалбаьккхаб наьнацара лерхӀам мел боккха ба. ХӀаьта укх программе оаха шоана дувца лаьрхӀ даь-наьнацара лерхӀам мишта хила беза. Адамашта юкъе сий долча гӀулакхех цаӀ хилар совгӀа, АллахӀа тӀадожадаьчох да ший даьца-наьнаца дика хилар. Бехк шоайла ларбе, хоза гӀулакх леладе йоах вайга бусалба дино. ХӀаьта гӀалгӀай массаза даь-наьна бехк ларбеш баха хьежаб. Цу дезал даьгеи наьнагеи хатта хӀама доацаш, араваьнна дӀаваха дезалхо аьнна, вай даьша белгалваьккхав из. Коара къаьхка дар дӀадодаш бежана тара ва из аьннад. ДӀадахача бежана тара ва из аьннад. Даьгеи наьнагеи хатта аьнна хӀама доацаш, коара араваьнна дӀаваха дезалхо, коара къаьхка арадаьнна дар дӀадахача бежана тара ва из аьннад. ТӀаккха даьгеи наьнагеи хатта-хатта, иштта ер моттиг я са, болх ба са, гӀулакх да са, хатта-хатта, аьле аьнна, да-нанера раьза а долаш, дӀаваха дезалхо, дӀавахача аьттув хургба цун, чувеча аьттув хургба цун, баркал долаш, сий долаш хургва из аьннад. Из даьша иштта белгалдаьккхад из. Даи нанеи сага эггара хьамсарагӀа болаш, тешамегӀа болаш бола нах ба уж. Цу даьцеи наьнацеи дувзаденна да сага деррига вахар. Цу дас-нанас хьахьекхача, из эггара юххьанца цу дас-нанас хьехам, сага хьехам беш, вай эрсий меттала наставление, воспитание еш из да из. Цу наха аьннача, цу вай дас-нанас аьннача тайпара мишта хила веза, эзел, куц, яхь, сий, хозагӀдар малагӀа да, де мегаш доацар малагӀа дар, из деррига хьахьокхар вай даьй-нанай ба. Вай къаман юкъе эггара лакхагӀа сий долча Ӏадатах да даьца-наьнаца лерхӀам бар. Цар юхь йоагаь саг наха юкъе сий дайна вус. ГӀалгӀаша эггара хьамсара ши саг лоархӀ: да, нана. Дала яхар де деза, пайхамара яхар де деза. Дала вайга фу йоах, Джори? Ма хулла даьца-наьнаца дика хилалаш, лоалахошца дика хилалаш, воккхагӀвар лоархӀаш хилалаш, зӀамагӀвар сий деш хилалаш, хьехам беш хилалаш. Цхьаккха Дала хьакъала долаш да хӀама, Дала вайга йоахар фуд? Хьай ламаз де, къематди де, хьона ялсмале яхкараш мулий, молис йоах Дала. 10 мо хӀама Ӏодича, цхьа хӀама дӀа ма чезда Дала. ЧӀоагӀа ма йоахий вайга. Тахан Даьла къонах Дубайш Муса. 30 саг, 40 саг дийшача Ӏаламнахаца ма хиннав цо цу хана. Царца истол ма ваьхав со. Царна ур ма лаьттав со. Царна гӀулакх ма даьд аз. Царна аьле ма барий уж. Къамаьл ма дайта цар. Иштта нах бар уж, духьал дезал мара дувцаш хӀама дацар цар. Эздел, гӀулакх. ХӀанз цӀагӀа хьачувеча, саг цӀагӀа хьачувеча, тха да дийна волча хана Хьажи боагӀар. ЦаӀ ура воттар воша, воӀ. Из дӀабӀарахьежа ваьлча цун даь, да цун, ховр цун. УстагӀа бе беза, моска е еза. Ара вацар ше, дӀабӀарахьежа ваьлча, устагӀа да хьачу бахьар устагӀа бе беза. Да яхар чӀоагӀа хӀама я, да-нана лархӀа дезаш да. ТӀаккха мехкахо, вай мехкахо хаттар даьд шахьарашка. Дукха йоах, беркат мичахьа сецад аьнна. Мичахьа да беркат аьнна. Мичахьа да дӀахайна, хайна дац шахьарашка. Жоп денна дац, доладенна дац. Мехкахо ший хоам баьб: беркат лаьттанца а да, хьайбашца а да, кхалнахаца а да. Уж кхалнах эшаш боландаь да из. Кхалнах эшаш ба, тӀаккха берригаш беркат царга а да, дезал кхийбераш уж ба, дезал бераш уж ба. ХӀаьта цӀен юкъера барт а, сискал а, кхыдар а, хьаьша да а, масала, хӀама ма леладой цар. ТӀаккха мо ба аьле йиш йолаш бац уж. Кхалнах дика ба. Но да-нанай бехках дӀалаьрча, да-нанай бехках саг вац. Е сесаг вац, е йиша яц, е воша вац, е воӀ вац. Даь-наьна бехке вац. Да-нана иштта бехке да. ХӀаьта вай кхувш боагӀаш ба кагирхоша цхьацца бахьанаш оттаду зама хувцаенна я, ха хувцаенна я аьле. ХӀаьта Ӏаламнаха хьаяхар, хувцаеннар зама яц, ха яц, адамий уйла, нигат да. ХӀаьта дезалхочун кхетам хила беза, Фуннама ца хилара, ха дӀа ма ца яхара, даьцара-наьнацара лерхӀам цӀаккха бовш боацарг, хувцалуш боацарг. Да-нана хьашт даьча, да хьачуяьлча, нана хьачуяьлча, кӀал багӀаш бола дезал нийса ура отта беза. Да хьачуяьлча, нана хьачуяьлча, хьал ца гӀотта, уж вагӀаш вале, кхал вале, маӀа вале, эздел ца хилар, гӀулакх ца хилар, даьцеи-наьнацеи лоархӀам ца хилар белгало я цун. Уж хьалгӀайтта, да-нана хьашт даьча хьалгӀайтта, уж Ӏохувшалца, Ӏо ца ховш, Ӏо ма ховшинге, уж Ӏохайшача, даьгахьара, наьнагахьара баркал сий да царна, нахагахьара сий хул царна. ТӀаккха из цӀа, уж дезал сий долаш ба уж. Сий долаш лоархӀаш. ТӀаккха даьцеи-наьнацеи лоархӀам боацаш, хоаттам боацаш, коа Ӏуйрийна дӀааравоалаш вола дезал, хӀанз дӀаарабувлаш вола дезал, шевар машина тӀа вагӀаш ма вий ераш. Да-нана бехке дац цунна. Дази нанази царга дӀа ца оалаш дац из. Царна дӀахьалха ца доаккхаш дац из. Да-нана царна тӀехьленна далац. Коа-наӀарах дӀаараваьлча, цо вуй леладу хац. Харца хьалъелаш, харца хьалъийна. Авареш еш, кхыдараш деш, моттигаш дукха нийслу. ТӀаккха авари, хаьтта хӀама доацаш дӀа а вахе, хьачу а вай, цу даьнеи-наннеи йоккха гӀайгӀа совте а яхьаш, чувоагӀа из. Венна вахье а воагӀа, дийна вар лозаваь вале а воагӀа из. Царна боккха бала бу цо, даьнеи-наннеи. Из да-нана къинтӀера ца даьча, жургӀа чуваха везаш ва из. Цу балха. ХӀана аьлча дӀаводаш ха хаьттина дӀа а ваха, из болх бе хьачуве дезалхо, из да-нана къинтӀера ца даьча, жургӀа ваха веза. Иззал бехке да да-нана. ВаллахӀи, боарам боацаш ба наьнацара безам, лерхӀам. Къона долча хана цхьацца болчар. Ма дарра кхетадац, нанна ший дезалхо мел дагавоал, цун дагалазан мел боарам боацаш да. Боккхачар къамаьлга ладийгӀача, хоалу наьна йола мел еза я. ХӀанз дезале е дела шу да са. ХӀана нана дезар сога? Егаш хьайоагӀа укхаза. КӀаьнкаш хьагулъе Ӏоховш цхьана. Со цхьаь ва со. Нана яхар йоккха хӀама я. Ципцӏа да кулой тадет вар со. 90 шу даьнна, 95 шу даьнна воккха саг удаш ва укхаза. Цун воӀ, цар къонгаш ба. Я аз яр вара, фу леладу хьо, хьа веттале, фу леладу хьо, лела. Да СаӀдул-молла яхаш вар полам куциг. СаӀдул-молла яр, цу нана из яр леннар. ВоӀ ва цун, е даь къонгаш ба цун, е даь къонгаш ба цун. Уж саг тӀа. Тахан жайно йоахан яр, тахан мара цун дег дагӀаш дола жуз Ӏодежа дац. Нана елча. Нана иштта хӀама я. Нана яхар йоккха хӀама я. Говро Ӏояьяр бакъалг. БӀаргхьежа ва со. Цу нана куг тӀара йисача, хӀама дац цу бакъалга. Куг тӀара йисача, йоккха ма йий говр. Цу нана я из. Кхычо аьлча, айп хьахул цунах. Нана яхар чӀоагӀа хӀама я. Ийс бетта ма лелае ийс вар. Нана я из. Кхалсаг я из. А вай кхалнахаца мо да вай. Кхалнахаца мо хила мегаргдац вай. Кхалнах къа долаш хӀамаш я хьона, Жабраил. Тахан 18 воӀ цун вале, йолча яьнна ца яхе, ялх елхаш. Цо хьадаьннад вай, Даьла салам хилда цунна, вай пайхамара никъ бусаш хиннаб кхалнах. Фу дувц ма дий. ТӀаккха пайхамара лийра болаш нах ба аьнна ларац. ЗӀамига волча хана дукха хьаькъал дӀакхачац мишта хила веза дега эггара хьамсарагӀа волча шин сагаца, даьца, наьнаца. Укх дунен тӀа мел дола хӀама хозагӀа а, дикагӀа хет хӀара сага ший дезалхо. МоллагӀа цо хьадаь дика хӀама деза хул царна. Сога ца ховш, ерал а дӀавоагӀа вац ахара воӀ цу кхаьннех. ГӀоргвац. Бахар чу везаш цу хьал товжа ма вий цӀагӀа. ВоагӀа со вац хьачува веза из. Мича хиннав хьо, валлахӀи? Да, мича хиннав хьо? Ма гӀой сона бахар. Хьа сенна венав цӀагӀа укхаза? Ай, папа, из да къамаьл ма дий лакха. Укхаза велла. Дезал болча хьо чу воде, со волча хьа чу воде, мегаргдац. Со Ӏа да ма вий со. Нана ем шишин. Къуръан чу Дала йоах: أعوذ بالله، وقضى ربك ألا يشرك به شيئا وبالوالدين إحسانا. Иштта Дала оттадаьд шоана, Дала лаьрхӀад шоана, Дала кхел яьй, эзалех соцадаьд, шо Даьла цаӀ веш хургдолаш, даьца-наьнаца дика хургдолаш. Из санна Дала ший цаӀ верца, тавхьид оал цох, Даьла цаӀ верца, тавхьидаца да-нана мутӀахьа хилар хетта дукха моттигашка, Къуръанашка, массехк моттиге да-нана мутӀахьа хила аьнна Дала амар деш, из да-нана мутӀахьа хилар Дала ший тавхьидаца, ший цаӀ верца хетта дувзадаьд чӀоагӀа дукха моттигаш я. Кхы меттел йоах, да-нана вай бусалба дино хьа ялсмален наӀараш я хьона уж, йоах. Хьа ялсмален наӀараш я уж яхар фуд аьлча, нагахьа санна Дала Къуръан чу аьннад, да-нана къа а денна, дийна долаш къа лой, хьо дийна волаш, уж дийна долаш къа лой, цар хьашташ кхоачашдеш хилалахь, кхы меттел цар де яхаш, цар хьо хьатӀавийхаш, цар хьога ер иштта хӀама да, ер вешта хӀама дац яхаш, цхьа воккха хилча сага цхьацца хьашташ хилац, къона санна доацаш. Цу мо хӀамаш хьай эттача, хьай кӀордача, ди уф вай аьле, из кӀорда хилар гуча ма даккхалахь, йоах, кхы меттел царна хьалхашка. Из кхы меттел да-наьнацара лоархӀам боабер да хьона, йоах. Къаьстта цу хӀаман теркам бе безаш ба кхувш боагӀаш бола кагирхой, хӀана аьлча царга вай къаман кхоана я. ХӀаьта шоай оагӀорахьа масал долаш хила беза хьехархой тӀехьа тӀабоагӀача. Хьамсара яхача, нана хет сона хьамсара, хӀана аьлча со зӀамига волча хана денз, са ийсача бетта ший керахь со кхеваь, цох къахетам, иштта да цох, со зӀамига волча хана денз цох зе ца хилар кхераш, ший со лоравеш, со ага хана чухь со кхевеш, сога мет ца хилийтар духьа, со хьог ца хилийтар духьа сога хьежаш, ший са Ӏодуллаш лийнна са нана хет сона эггара хьамсара. ХӀаьта да, дегӀа иштта дукха дувца деза да са, хӀана аьлча да воацар нана ший цхьаккха лийнна ергьяц, деррига ший хьавӀашагӀдаха гӀерташ, да иштта болх дехьа-сехьа дӀа-хьа воаллаш, ший напагӀа лоаттадеш, ший дезал кхеве гӀерта веза. Цудухьа сай да-нана яхар сона эггара чӀоагӀа лоархӀаме долаш, аз лоархӀаш дола из ши саг ва. Эздел, яхь, сий, эггара хьалха баген доал дар да. ХӀана аьлча из баге дукха лелаеш хилча дика дац. Кхы фу да аз. Цар тхоца леладеш дола гӀулакх, хозача оагӀорахьа деш дола гӀулакх. Цар тхона мел дар, царна юха, тӀаккха царна тхона хьа мел дар, тхона юха царна дӀадаь дар дац, хӀана аьлча вечный долг хургда тхо царна. Пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам, аьннад, тӀехьара заман белгалонаш хьоахаяьча метте, цу белгалонех хургья дезал, да-нана мутӀахьа боацаш, дезал да-нана амар деш болаш, да-нана дезала хьашташ кхоачашдеш болаш, иштта зама хургья са аьнна. Цу дерригна цо хьахьокхаш дар фуд аьлча, нийса юхамаччахьа хила дезаш дола долга хьахьокх цо. Из фу яхар да юхамаччахьа хила деза? Дезал дезал санна безаш ба, Далла санна луш ба уж. Цу да-нана хьашташ кхоачашделаш ба уж. Болх бе безе, коа болх бе безе, беша болх бе безе, цӀагӀа дале, миччахьа дале, цу да-нана хьашташ кхоачашде дезаш ба дезал. Шоай гӀулакх дита, шоай болх бита, шоай новкъостий бита, деррига дита, да-нана дар эггара хьалха кхоачашде дезаш ба уж. ТӀаккха вешта ма хой вайна, вайна мел из теркал ду, тӀехьара заман чухь ший новкъостий оагӀув чӀоагӀа теркал ергья, ший даь-наьна оагӀув теркал ечох аьннад. ТӀаккха цо фу йоах аьлча, из юхамаччахьа да, из харц да йоах цо. Пайхамара, Ӏалайхи ссалам, из яхача хана. Де новкъостий бехке ва, болх бехке ба, но да-нана мел долча хӀамал бехке да йоах. Дезал даь-наьна хьашт кхоачашде дезаш ба. Дезал да-нана фу эш хьажа дезаш ба. Рузкъа дале, хӀанз тахан мишта да вай. ЦӀа, ший дезалаш цӀа де гӀерт вай, царна балха, деша, деррига моттиг Ӏалашде гӀерташ удаш ба дай-ноаной, беций? Нийса юхамаччахьа хила дезаш да из. Уж дезал 15-ра баьнна баьлаш даь-наьна фоарта тӀара Ӏобоал уж. ХӀаьта Ӏокхувса бокъо луц уж да-нана, хӀана аьлча, эркъи бабба, талхаб ба из бахьанца, кхы нийсача наькъа дӀатӀабаха безаш ба уж, новкъостал де дезаш ба уж да-нана. Ам бакъда уж дезалхо цу да-нана хьалхашка малагӀа декхар тӀадолаш ба, цу даь-наьна хьашт кхоачашде дезаш ба уж. Цар бокъо яц да-нана, масала, беш аха еза, беш дӀае еза, коа хӀама хьаде деза, цӀагӀа хӀама хьаде деза, моллагӀа дале, йоӀсаг яле, зӀамсаг вале, са дешар бахьан долаш е, хьай новкъостий бахьанца, хьай гӀулакхаш бахьанца, хьай телефон бахьанца, хьай кхыдола дола хӀама бахьанца, кхыметтел суннат дола маьждиге вахар дий, суннат дола маьждиге вахар, из бахьанца цар хьашт кхоачаш ца деш, Ӏе бокъо йолаш вац. ХӀана аьлча цар хьашт кхоачашде парз да, вож дар суннат да, суннат кӀалдита дезаш ва из. Бусалба дина оагӀора чӀоагӀа бехк лорабе безаш нах ба дай. Вайна ховш ма хиллара, гӀалгӀай тхьовра дӀаяха замах денз хьабоагӀа царца бехк лорабеш. ХӀана аьлча, дийшача наха хьаяхачох, даи нанеи къинтӀера ца бовле, къематдийнахьа саг жожагӀате вахар кхерам болаш да. ХӀанз дезалца хьо мо хила йиш яц, дезал кхетабе беза, аз ахар дӀаяхаш да. Со хила лийнав шоана, со мо дукха гӀалгӀай хила лийнав шоана. Боккъала дика хилалаш. ВоккхагӀа саг никъ ма хоададелаш. Кхалсаг сий делаш. Ӏийдий хила, сайрдий хила. ДӀаювца. Даьла хьажам Ӏийдий, сайрдий йоаржам, муш цӀена хьабуза аргда шоах. Со-м дукха вахаргвац. Нах дӀабоалаш латт. Ма хулла дика хила. Дезал дика хила. Дика кхебе беза дезал. ЛерхӀами бехки ший доазув да. Даьцара, наьнацара гӀулакх лакхача лагӀа тӀа лоаттаде деза. Къаьстта наьнаца къахетаме хилар вай дийна мел тӀа вайна тӀа да. ХӀана аьлча ший кхалсаг хиларга хьежжа, цо дега гарга тӀаэц моллагӀа хӀама, из кхетадеш хила деза вай. Ховш да-кх, дезалхочо дукхагӀа ший дагардар дувц сага нана йолга. ХӀана аьлча цунна хов ший дезалхочун фу эш. ГӀалгӀай Ӏаьдалах хьакхаштагӀа я нана моллагӀа хӀама дувца. Наьнаца дукхагӀа йоаккх беро ха, цудухьа цун дикагӀа довз дезала хьашташ. Из дезалхо, кхал вар, маӀа вар, цу нанас из мел хала лелаву аьлча, из йийца ваг воацаш, иштта хала лелаву цо из. Цу могаш хилар кхераш, Ӏокхетар кхераш, мецвалар кхераш, шелвалар кхераш, бийсан наб йоаеш, бийсан наб ца еш, зӀамига цун из велхаш, цӀузаш бохалхача, цунна ура ягӀаш. Иззал долаш дола хало, иззал долаш дола хӀама шийна дегӀа сина Ӏоткъам беш, цу нанас хьалкхевеш ма вий из. ТӀаккха иззал долаш дола хӀама цу нанас хьадича, шийгара доагӀар цу нанна дӀадала мегаргдий цу дезалхочо? Цунгара доагӀаш хилча. Цун сий де деза, цун гӀулакх де деза, цунга хьажа веза, цунна эшар фуд ха деза. ХӀаьта могаш еце, могаш яхталга веце ха деза, могаш яле, могаш ялга ха деза. ХӀаьта тӀадувха барзкъа цунна эшар, цунна барзкъа эшалга ха деза. ЦӀено цунна езе, цӀено везалга ха деза. Из ший мел долаш дола хӀама дезалчоа, дезалхочоа ха дезаш да-кх. Шаккхе ба уж хьамсарагӀа, но нана хьамсарагӀа я. Ну, ала йиш яц, да, кӀезига иштта. Ну, цхьантара ба, но хьамсарагӀа нана я, хӀана аьлча из эггара хьалха дунен чу со ялехьа, ийс бетта со керча лелаяь, сога бийсаш йоаяь, сога хьежаш, сога кхеяь нана я. Бехк лорабе беза моттигаш дукха я. ХӀаьта даьца а, наьнацара лерхӀам боабаь саг ше вовргва. Вай къама юкъе вӀалла дӀа ца бовлаш лепаш латта седкъа санна ба даь а, наьна а лерхӀам. Деза, дешо даь воккхавийца со. Сона, унес оалаш да сога. Дийнахьа кхозза: «Папа, фу юаргья?» Молочный хӀама а, дӀа дийна гречка, дуга кхехкадаь, манний каша, хьорай хӀама ю аз. Вочу воагӀа, хӀама даьдий Ӏа? Даьд. Фу юаргья, дог эттадий хӀамага? Оал сога. Иштта ала дезаш ба уж. Дас хьааьнна аьлар из, хьа яр из де аьнна. Кхы шозлагӀа ала йиш йолаш дацар из цу хана. Из цу дас из делахь, вале аьнна, цо аьлча, чехка цӀи яьча мо дӀа а ваха, хьаде хьаван везаш вар из. Из шозлагӀа юха хьаадеш хилча, хӀама тохар. Цкъа аьнна деций аз хьога, из хьаде аьнна. ХӀана вахьа аьле, хӀама техе, чӀоагӀа бохийтар. ТӀаккха чӀоагӀа вочул, цкъа хӀама аьлинге, вере дӀа а вахе, цо яхаш дола хӀама хьаде, хьавоагӀар дезал, дезал воӀ, йоӀ. Ший даьний, нанний мутӀахьа бар. Цар етти мутӀахьа бар. Чу бай мутӀахьа бар. ХӀана аьлча вай къаман Ӏадат да из. ХӀана аьлча даьний, нанний Ӏа духьале йича, цунах фу хул аьлча, цу дезала, цу цӀен сий дов. ТӀаккха саг еха воагӀар а, маьре йодар а, сий дайнача мара дӀайодац, сий дайна мара хьатӀавахац царна. Цудухьа лоралора уж. Лоралора, лоралора. Дезал а лоралора, да-нана а лоралора. Цу балхах чӀоагӀа дий хьона оагӀув озаш, лоралуш бар нах. Ше вар. ЦаӀ шиъ воацаш. ХӀана аьлча бехках, цу бехках эхь хилар кхераш, ше вар лоралора. Таханарча дийнахьа укх дунен тӀа мел долча адамашта доккха масал долаш ба бусалба ди, бусалба нах. Дала деррига хӀама чулаьца, массадолча адама къахетам беш боссабаь ди ба ислам. ХӀаьта цу юкъе еза моттиг дӀаяьнна, белгалбаь ба даи нанеи. Къаьстта наьна лерхӀам дукхагӀа бийцаб вай пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. Вай дийшача наха хьадувцаш ма латтий из. Элчан тӀа а ваха, Даьла салам хилда цунна, сона хьадеш атта хургдолаш, аз ялсмале йоаккхаргйолаш хӀама хьеха сона аьнна, Элчан тӀа вахача, хьай наьнас дика хилалахь аьнна, чувайтав, цӀавайтав из. ШозлагӀа юха вахав из хьа зама яьлча, хьай наьнас дика хилалахь аьнна, чувайтав. КхозлагӀа вахав из, кхозлагӀа вахача, хьай наьнас дика хилалахь аьннад. ДиълагӀа вахав из, диълагӀа вахача, хьай даьцеи наьнацеи дика хилалахь аьннад. ДиълагӀа вахача мара даь цӀи яьккха яц. Иззал бехке лаьрхӀа я нана дезалашта. ХӀана аьлча, еррига хало, моттиг цу наьнага я. Из бер кхийдер нана я, из цӀендер нана я, цунна даа хӀама лур из дер нана я. ХӀаьта ийс бетта керча леладер нана я. Де наьнага боккха бала ба хьона. ТӀаккха иззал дола хӀама леладе из дича, хьалкхеваь, ший нийсъяь хьаоттача, цу наьна духьале а яь, цун дог дохадаь, цун дега сина халахетар даь, дӀаводаш вола дезалхо, дезалхо вац хьона из. МоастагӀа ва из. Хьаькъал долча сага хоза масал да вай пайхамара, Даьла салам хилда цунна, вахар. Дунен тӀа мел долча хӀаман боккха хьокхам болаш да из. ХӀара сага масал долаш хьагойт цо даьцара, наьнацара лерхӀам мишта хила беза. МоллагӀа ди болаш уж мара ца хилара. ХӀаьта бусалба саг декхарийла ва цу наькъа тӀа дӀаваха, ший даь, наьна лерхӀам ларбеш. Вай дай Ӏадаташ а хьадоагӀа цу хӀаман тӀатайжа. Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, наькъа тӀа нийслуш. Къаьстта цу хӀаман теркам бе безаш ба кхувш боагӀа кагирхой. Ди ларбе, дай сийдола Ӏадат ларде царна тӀа да. Дала даь-наьна бехк ларбе, барт чӀоагӀбе низ лолба вайна. Дала беркате йойла вай тӀехье.